No tere, Silvia Ilves, jälle meeldib vist, nagu ma aru sain. Jah, tore, äge, TV3 kaadu näidetakse, jõudis telesse. Silvia, sa uue mehe näidis endale? Jah, nägin kaugelt, taamalt, ilusad olid. Kallimusi ei teinud nemad oma vahe? Ei näinud, avalikus kaas ei tean, ei milustanud. Tundub suht Silvia Ilves asja, mida teha. Ühesõnaga hakkame vaatama Silvia Ilves part 3. Varsti töötub 180 000 subscriberit, nii et kui sa ei ole veel oma panuse annud, siis subscribe all. Aga meie hakkame vaatama. Algab meeleolukalt tõsielusarja üks nädal Silvia Ilvesega kolmas osa. Silvia valmistub reklaampiltide tegemiseks. Talle tulevad külla õed, aga sel päeval voolab ka helepunane veri. Põnevat vaatamist. Okei, okay, Hugo, kahtlane. Ma leidsin WC-st prügikastist, leidsin juukseid. Ma arvan, et need on sinu peast. Kristoffer? Ei ole või? ei tea, kelle juuksed need on. Siit on mingi suur, mingi katitud ilusti. Onkan lihtsalt. Ja ma näen täpselt väga head, ilusad lõiged siit. Kristo, kas sa leiad, et see on ilus või? Kristo, kas sa tahad juuksurisse minna või? Kas sa tahad, et lähme? No siis lähme! Tegelikult tahtis Justin Bieberi kattina. Justin Bieber 2010 kattina. Ma ei saa aru, kas ta hakkas nutma peaaegu selle peale või päeva vahele. Ta oli päris lähedal nutma hakkama selle. Ma arvan, kõik teid poisid on kunagi noores põlves nagu ikkagi selle need käärid kätte võtnud ja endal midagi siit lõiganna. No mina näiteks värvisin pea oranjiks. Aha. Kuidas ja, nii, ja lilaks. Kuidas sa nii next leveliks olid? Sest ma mõtlesin, et ma olen emo-giid. Lahe vend. 19. märts minu sünnipäev, läksin kooli, pea oli lilla. Mõtlesin, et on üli tuus. Ei olnud tuus. Eriti Iiumal, ma arvan. Oi, no ainuke vend ikka, ei olnud lilla peaga. Niimoodi sa saabud ja vaatame, kuidas sa ära lähed. Kaks tšellot. Kristan, mis siit siis on? Sõitsin tõukerattama. Jah, nii, olgu, sina pead hakkama kandma neid põlvekaitsmeid ja kõike ja või tegelikult pead hüsta. Ma see ei ole valmis. Tõukerattaga sõitmise peaks hüsunud näitama kätt nüüd. Tristan, mis mõttes? Okay. See ei ole valus. Ema kohe vaatab käed üle, et persse poiss, kas sa ikka harjutada saad, raisk? Tristan, kallis. Aga kas laadia vähemalt on? Laadia on olemas, see on kõige tähtsam ja loomulikult. Ei, sina võid lõhki olla, aga peas, et laadia ole. Täpselt nii. Ma võin kõik luud katki olla, aga peaes ma PlayStation mängida saaks, raisk. Ma vajan issit. Ei ole vaja. On küll vaja, sa helistad issile ja kohe. Hei, kuule, tead sa, mis Tristan kukkus oma tõukerattaga, ta tuli telefoni laadile järgi, mis see minu kotti jäi. Et kus sa oled praegu muidu? Ma olen linnas teemal, ma olen praegu Kuusalu juures. Mm. Ei, no lihtsalt, et ega te... Kus Tristan ise on? Tristan ise on lihtsalt, kuulge, ma lihtsalt kukkusin. Mul ei ole mitte midagi viga, andke mulle mul laadi ja ma lähen mängin telefoniga. Põhimõtteliselt hakkab Tristan nagu teise ilma minemas juba, nende arvates. Jah, ta on juba hea jalaga kõrdi kirstus. Et, no nii karm, vend lihtsalt, mis ta istub rahulikult vaatab neid kahte vaata. Niimoodi ei saa, Tristan, vaata sina vastutad ja sa ei oska enda esestki vastutada. Et sule, sa võtad Kristofferiga kaasa. Kus on tema kiiver? Miks ta kiivrit ei ole? I don't know. Kui Kristoffer selle rattu peale läheb, ta peab arvama kiive. Kristofferi peab minema juuksurisse. Vaata, mitte mis ta oli, ma olen juukseid natuke lõiganud ise. Mõtlesin, et... Justin Bieber, cut. Tšau, Stepan, kus sa oled praegu? Kossin oma sokke. Tristan pidi tulema laadijale järele, aga ta võttis ka oma kuuaastase vennakaase, siis ise käis kändsa. Ühesõnaga, kas sa jõuad ilusti mubasse? Jaa, kossin enda sokitest läheb. Mida sa siiamaani tegid? Mida sa siiamaani tegid? Väiksin sõrmi lahti. Olgu. Vaata, see on juba veitsema targem vaata vastus, vaata enne kui ta... Ma olen päevaga arenenud. Ei, minu arust tegelikult see Tristan vastas. Kohe harjutasime. Aga see Stefan juba oskab vaata vastata, vaata aasta vanem oskab öelda, et jah, kuule. Tegid, mängisin sõrmi lahti, ära muretse, kõik on hästi. Tegelikult ma olen valinud PlayStadaga 100%. Kus sõrmi lahti mängitakse? Mängis PlayStadaga seda... Sõrmi lahti. Lapsehoidja. Ma ei saa praegu lubada seda. Ma ei saa. No nii, aga sul on vaja abi. Tore on vahest tunnistada, kui on vaja abi. Paljud inimesed ei suuda seda, aga... See on nii palju kergem, kui sa ütled, et jah, sa ei suuda. Sul on vaja abi. Ma ei tea palju Silvi Ilves ühe esinemisest raha küsib, aga ma ütleks talle, et Silvi Ilves üks kõik, mis see summa on. Pane lihtsalt praegu juurde. 1-0 juurde. Ma ei tea, kas 1-0, aga pane lihtsalt sinna 300 eurot otsa. Jah. Sest et
Ma arvan, et sellega võiks lahendada su mingisugused mured. See on see lapsehoidja siis budget. Näiteks. Yeah. Ja asjad, mida ta siis ütleb, et tegelikult ta ei saa lubada. Aga... Kõmm, inflatsioon. Nii, nüüd pildistama ja... Mul on üks käsi vaba. Aga uks on kinni. Uks on kinni. Maksim! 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 Pärtakas käis ka sama tüübi juures pildistamise. Kui sa mäletad õigesti, siis seal oli 3 minutit järjest non-stop katkemata poseerimist, kus ei olnud öeldud mitte ühtegi sõna. Kava, sa näitid seda montaaži mulle! Kas tuleb sama? Ma loodan, et tuleb. Mm-hmm. Tänased esimesed küsimused. Kas langevarjuhüppe või armumine? Kas langevarjuhüppe või armumine? Iga kell langevarjuhüppe. Armunud olen ma olnud liiga palju elus. Liiga palju olen saanud neid armastusavaldusi meestelt. Aitab! Kas vallalise kaunitari Hendrik Terras või Herki Siider? Ma ei võtaks kumbagi. Ma ei ole proovinud Terrast. Aha! Tõde on siin, pole proovinud. Kas kaine mõtlemine või hullumeelsus? Kaine mõtlemine või hullumeelsus, tead seda, hullumeelsust läheb artistidel tarvis. Queen, ta ei olnud päris kaine mõistisega inimene. Mõtleme Michael Jackson, no polnud päris korras inimene. Ja Silvia Ilmes? No, ma olen saate ammus. Teada. Saate teada, kes ma olen. Tere, ma tahaks, et keegi vaataks mind samamoodi nagu see naine Silvia Ilmes. Tead, kes Michael Jackson ajastab? No. When you type hey instead of ha ha. Tõrras, miks sulle Michael Jackson naljad ei vende? Meil on igal ühel antud midagi siin elus teostamiseks. Ja... Tõrra, ma ei oska juua fucking enda. Tänan. Ei Tõrras ega Siider. See naine, kes kõrval tal on, ta on mingi kule. Kule äkki aitab jutustamisest. Mul on kaks suurt cello seda kuridi kottina. Palun, see lähme sisse. See teeb nägu selle kõrra vahepeal. See... Kas ei ole siis, et tissid liiga all või? Ei ole. Mis tissid ei pidanud ollagi tisse? Aga nüüd me ehitasime need tissid, aga me panime kuskile siia alla. Kas ta just ütles, et sul pole ollagi tisse või? Ei, et see vanaemal on tisse. Kelle pole siis? Vanaemal. Vanaemal? Jah. Aa, vanaemal. Okei, vanaemal, jah. Vanaemal, get rekt, vaata. Siit ülevas nagu... Ma tahaks olla see Simpsoni, see Homer Simpsoni naine. Ma oleks võimalik seda Simpsoni naine. Kivist ta oli? Marge. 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 Ma tahan, vaata, mul on see kompleks. Ma tahaks, et siit oleks võimalikult palju. Aba! Edit, jälle on edit. Kujutad ette, et see üks pooge maksab 12 000 peaga sama kallit kui see pill. Mõlemad ostis mulle minu kunagine rikas mees. Ja kes praegu maksab Eesti miinimumi mulle. See on lihtsalt eksposiv tüüp. Ta ostis mulle need pillid, ta ostis mulle Liina Steini fucking 800 eurose kleidi. Ta maksab mulle miinimum palka, mis on siis tänavuste arvutuste järgi 800 eurot. Minge kõik perse! Mis see toimub? Ta maksab mulle praegu nagu seda miinimum, et tegelikult võiks maksada seda keskust ikka. Tegelikult on rikas vaata. Kas Silvi Ilves ei saaks cellot mängida siis, kui ta mees oleks tulnud pille ostnud või? Ei. Tappas? Ma isegi tea, palju üks cello maksab. See õrres odavat vaata 75 eurot ja sellega mängin mina, aga... Tonn, jah? Tonni, jah, saad juba... Tead, kuidas ma shoppan? Näed. Tavai, lisa ostukorvi. Silve. 666. Me teeme sulle kingituse. Me teeme sulle kingituse. Saatmine tasuta. Aitäh teile. Ind 6000, aga saatmine on tasuta. Kuule, aga nüüd tuleb ainult cello ära õppida. Me kingime selle Silvele. Hakkame ise õppima. 52 aastat vana ja ta ütles, kui tema oli 30. Raske oli. 30, siis on selline nooruse möll ja rapsimine. Praegu ta elab oma seda unistust elu. 52. Ja sul on 20 aastat veel minna. Mõtlen, ma juon veel 20 aasta pärast. Silvia, tee algus sellega, et tõstama esinemistasu 250 euro, 300 euro võrra. Saad endal lapsehoidja ja saad veel rohkem esinemised ja asju. Laste pärast mõne. Saad huuata. Asjad on balansis, nagu näete. Ühel pool üks cello, üks kott, teisel pool cello kott. Tšau, Stefan! Hello! Ma olen nii head lapsed, et ma ei pidagi midagi ütlema. Liidja ütles. Ja ta harjutas siin uhkelt helireda neid. Jah. Võt, kas sa kuulsid, kuidas Liidja harjutas heliredeleid? Tõlm see neliredele. No.
Näite heliredelit. Heliredelite arvestus oli kunagi. Jop, vaja mait. Heliredel. Üks käsi mängib üles. Ja siis teine käsi tuleb alla. Kõlab hästi, jah? Ilus. Arvestatud. Mul on üks pakk tulnud. Pille saatsi mulle pakki, kes postis keegi tahab minna järgi. Mina. Mina. Sina, Kristoffer. Kristoffer tahtis pakki järgi minna. Kristoffer on 4 aastane. Saks to be the youngest. Rokkol. Selle siis sööme. Mul on kõhtlidi. Oleme siia kuskile. Kõngkapu on moni. Kass! Sest 27. on sellega kontsert ja klassika raudio. Mida? Mis on? Mis sul viga on? Kas ma ei või majoneesi panna? Oota. Mina ei või siis võtta. Tomik on üldse, et ta ei taha mitte kõige süüa. Olgu, koristage ära. Palun koristage ära see. Mida? Ma olen taha ära. Kuule, korista ära. Stepan, tagasi kohe. Ei ole. Sa tuled ise seda koristama. Kohe. Sa tuled seda koristama kohe ise. Kohe sa, sina tegid seda. Oh my god! Näita, et vähemalt oled mees ja koristad enda järgi. Mulle meeldib, et kaameramees ei lähe kaas, see tõkitab veel nagu pingelisem olukorrana. Ei olnud see üldse mitte Tristani viga. Oli küll. Mul Tristani nagu, jagand vaata. Kui sa seda asja vaatad, kus sa tekad flashbackid või? Ilmselgelt. Istud mingi neljakesi laval aga vaata. Ta ise ütles, et ta ei taha täna süüda. Mina, mis ma ei majoneesi panna natuda? Puberteet. Kõik teised on süüdi. Loomulikult. Ma viskaks Tristanit kana nagitsaga ka. Ja siis ta ei anna mulle nagitsaga, et mis kui nagitsaga läheb minema. Tilti ka. Mis ta korista ise. No, ühesõnaga. Tristan läks taasrikuga minema vaata. Korras. Ei ole korras. Ei ole, Stefan. Ole hea tegu. Kus siin must veel on siis? Kõik on täiesti korras. Ei ole. Ei ole korras. Kust otsast? Võta juurde, tee korralikult oma tööd. Korras. Ei, palun ole hea tee korralikult. Kust kohast? Ei, reaalselt Silvi, ma küsin. Kus kuradi kohast ta teeb veel korralikumalt? Ma arvan, meil on jälle kõigil sama olukord olnud, vaata. See on nagu, sa oled kõik, sa oled nagu siledaks nühkid, vaata. Ems on mingi Ja see tuleb maha veel, vaata, see värm hakkab juba maha tulema sealt. Vaata. Ma mingi, okei, teen veel, see hakkab läikima juba. See on nagu briljant juba, vaata. Pane veel. Vahepeal ma tunnen sellepärast nagu endast nagu läbi kukkunud emana, et kuidas ma ütlen, ei ole seda. Minus ei ole seda meest. Ma olen ikkagi naiste rahvas. Et ideaalne kasvatamine on ikka nii, et ema isa on mõlemad. Nii nagu minul oli ema isa olemas. Küsime Riiga Reeli käest. Tema maksab oma alimendi 350 kahe poisi peale iga kuu. Mäkkeril on monthly subscription. See lugu on siis see, mis ma mängisin, see nagu algab kuidagi selliselt. Frederic Chopini Polonees ja Astur. See on hästi võimas lugu. Ai, muidugi, Stefan! See sõnud, millega sa võiks olla seal laval, ei ole üldse mitte see. See on nagu mingi otse uudis sõeng. See on ilus saeng, mis sul võiks olla niimoodi. Ma olen nagu kõik ema tahaks, et pojal oleks siuke saeng, vaata. Slik. Ja üks kõik, mis saeng poleks, alati see toimib, vaata. Oota, vabandage! Hallo? Kas teil on see auto jääb ette? Kas ta jääb ette? Ei jää! Keha isakene, mine võta ruttu, mine vabanda ja ütle. Tuleb kohe, mul ema ta ei teadnud seda vabandust, et ta tuleb. Ma ei teadnud, et ta mul kodus on, et ta tuleb ajab auto eemale. Kuidas ta sädistab? Ja ma räägin kiiresti, Andrei. Aga ise ta need betoonid sinna pani, kui need betoone ei oleks, ta oleks saanud mööda sõita. See sama tädi panigi need betooniga makkad ju. Läks siin, vaata, siis ta oleks saanud mööda sõita. Noh, jah, näisab küll. Alati naabrite klats, alati kõige põnemad lood. Need samad naabrid panikid. Ta ise on süüdi. Kas Tamaris on tulnud? The baby. Kõlar on mul, jah, teises toas. Ja kas seal mikrofoni said? Sooritatud vist? Ma arvan küll, jah. Ka on, jah.
Ilves Sisters. Kõik on pilli näjude. Üks tšellol, üks klaveril. Väga äkki. Mis ta baby teeb? The Maris võiks praegu väikse räpi piidi ka vähemalt. Kõik viis muusikud. Päris tuus. Päris, ja mõtle nüüd Silvial endale ka veel kaks tükki on juba muusikud. Vastu saad oma orkestri kokku. No kossu tiimi nad saaksid. Kossu. Viis viiele teha Ilves Sisters. Hokid käevad rahulikult. Kule, äkki aitab. Aitäh. Tegel, kui ma lootsin, et Trista teeb selle salati, ma läks seda lootsin, me saame jõuame seda rukkola salati. Rukkola salati. Vaata, see ongi see, saab suured eeldused ja siis tulevad pahandused. Siis sa pandad laste peale sellepärast, et sul on liiga suured eeldused. Sa loodad, et selle möllu sees lapsed veel teevad sul salati ka valmis. Rukkola salati. Ära võtta, et nad salati valmistavad. Rukkola salati. Ei, no teevad hea meelega seda lihtsalt meeldus. Jaa, aga lihtsalt sa ei saa nagu... Sa võid tulla oma salatid tegema. Kas Inglid või paharetid? Inglid või paharetid? Püüdes midagi ei ole lõpuks ise üks paharet. Paharetida ei vali, jah? Inglid muutub paharetiks. Jah. Väga hea. Aga kas pigem sprint või maraton? Maraton või sprint? Sprint kindlasti, mis iganes... Silve Ilves lihtsalt reaalselt sprindib igale poole. Ta elu ongi sprint. Ta lihtsalt ainult sprindib ühes kohas teise kohas. Kaks sekundit pausi jälle sprint. Jälle neli tšellot ole peal. Kaks koiti käeva on kui seal. Kuulus saksa helilooja Bach või LSD? Bach või LSD, aga mis siis on LSD? Täpselt. Aga ma tean, see on narkootikum. On või? Jah, nii et Bach. Okei, vala Hugo on tagasi. Mida? Kas alko või triip? Alko või triip. Aga siin on isegi nagu mindud järgmisele tasandile. Pah versus LSD. Klassikaline barokki helilooja versus narkootikum. Ei teagi nüüd päris täpselt. Pah, jah. Silvia ei tee narkootikum. Ei tee. Pole veel jõudnud sinna maale. Ehk siis tavarist. Ma pole õige muusik. Üks õige muusik ikka neid asju tarbib ka. Ei tea, mina tunnen siukseid. No ma tunnen, aga ma tunnen küll ja neid muusikud on, aga me ei sest kõva häälega ei räägi. Pah! Ta baby oli noode. Pah, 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 pah! Meil on väikene krah! Kolmasõda rääkis nii palju, et ta rääkis siis ennast sisse peitsalt. Mina tunnen. Ei, mis asja? Me ei puutu kokku. Mulle ei kokku puutunud! Ma nagu ütlen, et ta teiks, aga nüüd ta rääkis nagu liiga palju selle nagu... Selle teema kohta. Osuna, ma ei pole kokku puutunud. Ma ei ole. Suur tänu. Osuna ei ole. Ei ole. Siuke laad on seal vannid vastu. Nii, kõige parem näitab meiki maha võtta, et baby oli. Ta baby. Kui ta baby oli. Kas baby õliga võetakse meiki maha või? Ma ei tea. Naised, kes te vaatate, kas ta baby õliga võetakse meiki maha? Ta baby. Kui ta baby oli võtta. Ta baby. Nii, kõht koriseb. Nii, siit. Kas nagu Silvia sööb ka või? Plühti korda näita sööks. Kaks päeva tagasi Olerek siis sõi. See oli lapsele, ei või? Ta sõi viimati kaks päeva tagasi, jah. Trapperit. Tavai. Tamaris. Tamaris. Kas sa saaksid mulle teha praegu põhimõtteliselt mingi 5-eurone ülekanne? Praegu lihtsalt, ma saan poldi selle tõuksi võtta. Olin õudne, eks ole, õudne meik oli peal. Tunnista mulle, Tamaris. Minul meelest väga põnev on. Ma lähen koju, ütlen tüdruksõbrale, et ta küsib, kuule, lähme välja näiteks. Ta küsitakse, milline ma välja näen? Kuidas sul meeldib? Sa oled väga põnev. Väga põnev. Ta oled nagu selles mäletuselest. Ma arvan, et ma saaks surma. Kõige paremas kaaslases oli alati see huvitav. Huvitav. See on huvitav. Aga nüüd see sellest asja ma olegi kuuled. Väga põnev. Filmid Teloga ka veel. Kohal ilusti. Ainult 5 minutit. Okei, 7 minutit hiljaks jäänud. Jumal läks ära. Minul on see lubadus, et ma võin mängida. PlayStationit. Mida te lubasite, kui on ära sõidud? Tristan näeb arvitama, mina võin PlayStationit mängida. Ei, aga mida te veel lubasite? Pesumasi nüüd välja panna. Jah. Ja ma ootasin, kuni Tristan ära saab. Ja nüüd on ta sõidud nüüd.
et siis ma lähen ka. Ja väga aus. Ja sa vaatan, et selles peres nõudepesumasin on nagu, kui seda ei oleks. Konstantselt töös. Siis nagu, kui seda ei oleks, siis oleks ikka nagu katastroof. Mm. Mul ei ole kodus nõudepesumasinut vaja, sest et nagu mul on üks kahvel, üks nuga, üks tadek. Külmkapp on ka tühi. Külmkapp, ei saa midagi on, see on üks mahlem praegu. Yeah. Ja mis ajast? Ma tulin Playsta kahe helid taha sinu. Sest tead, mis mul praegu oli see, et kui kohe, kui see sound tuli, ma olin mingi fuck, I'm scared, ma kardan. Sest kõik inimesed, kes on PlayStation 2 kunagi käima pannud ennast, tuli see algusse. Samahel. Ja see oli reaalse lapsepõlve kõige õudsa meeli. Nagu lihtsalt ma arvan, kõik sai trauma sellest. Kas proovi vaheaeg pool tundi ja mul on praegu aega, et minna oma sõbra juurde salatit sööma. Sõber kutsus salatit sööma ja ta on siin väga lähedal mulle. Sõber? Jõuan veel. Kiiresti tagasi. Proovid. Ta isegi ei suuda, siis kui antakse nagu pool tundi sellist rahu, tal ei ole vaata praegu lapsi, tal ei ole kaamereid enne. Mis korras puhata enne? Nagu ta isegi selle poole tunni jooksul, ta lihtsalt ei suuda paigal alla, saad aru? Ainult jookseb! Ja siin ka literali jookseb! Ma sprindib, noh! Tal on kontsad all, jah. Kurb muusika, midagi hakkab toimuma. Tegelikult tahaksin lihtsalt minna sõbraga veini jooma, kutsus veini jooma. Mis sõber küll ka? See vist päris sõbranna lihtsalt vist ei olnud. Mingi mees ühesõnaga oli tolle rääd. See jah, kellega salatid see vist. No tšau, kuidas läheb? Kas sissi on teile ka eelistanud? Jah. No. Hakkasin kohe praegu hakkan harjutama. Kas te taate mind koju või ei teha? Mis mõttes? Stefan, read the room, bro! Just say yes! Reaalselt. Silma nagu seal sõrmust isadest. Keppi! Noon, keppi! Ma tulen ikkagi koju, ma ikkagi vahetan. Mõned sõnaga. Noh, veini jooma või? Poisid lubavad mul vist minna sõbraga kohtuma. Siin ma juba natukene hiljem koju. Aga mul tõesti seda vaja on. Mul on päriselt ka vaja natukene... Natuke, kuidas ma ütlen, meesenergiat või sellist seltskonda, kus ma ennast ka naisena ennast hästi saan tunda. Lihtsalt ütle välja, et sa tahad seksida! Jesus Christ! Silvia, sa eksid nii lihtsa reegli vastu. Ma ei ole kunagi kuulnud, et inimene niimoodi vaata seda nagu seksi sõna ei taha öelda. Vaata, et mul on vaja seda, noh, tead küll, noh, seda vaata, et ma tunneksin ennast naisena. Et mul on vaja meesenergiat natuke tunda. Ei ole sellised asju, lõpetage ära, palun ära, räägi sellest mees- ja naisenergist. Marii Karell ütles selgelt. Sest et homme veel palju asju ees ja ma pean kuidagi, ma ütlen teile emad, et ei ole nii, et olete maailma parimad emad, kui te kodus seal, kui olete, ma ei tea, lapsed magama panud salaja veini oota, siis et siis olete vähemalt jube head emad. Lapsed tahavad ikkagi õnneliku ema ja minu poisid on sellest juba ammu aru saanud, et neil on, nad on õnnelikud, kui emi on õnnelik. Kui täna ei seksi, seda järgi ei tee ju. Täpselt. Homme. Ei tee. Ja ei teegi. Silvia selles mõttes loeb meie mõtteid ja sa ei aru, et see seks, mis täna tegemata jääb, seda homme järgi ei tee. Ja siis ongi, jälle ma olen kurb ja ei saa, no kurat teada. Lapsed ei saa rõõmsat ema. Õesõnaga, Silvia läks tegema täiskasvanud asju. Jälle, milline elu ikka? Milline elu tal ikka on? Sprint. See võtab kokku. Silvia Ilvese elu ongi sprint. On sprint. On nõus. Nagu me täna nägime. Ja tõesõnaga, sõbrad, varsti jätkame. Neljas episood incoming. Kui sul see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgimist Silvia Ilvese episoodi maha ei magaks, aga siin olge tublid. Tšau, baka! Привет, Андрей! Привет!